Puwera ko na problema de trafiko na di aton mga kamino na syudad de Zamboanga, que todo el día kita ta enfrenta. Grande problema también el tadale mal impresyon na syudad el overpricing del pasada del tricycle aquí, que taas biktima hindi lang mga estranghero, sino hasta mga ordinaryo vivientes del syudad. And then antes aga el Western Mindanao State University College of Engineering, ya conduci ko na dila ka segundo anyo del exposition, adento del dila gymnasium, donde taman-damira na publiko i mga eksperto, mga invensyon del mga estudyante. Aquí, ya puede descubrir el news team el solusyon del problema del overpricing del tricycle na syudad, kaya inventa el mga estudyante del engineering del WIMSU. Uno del mga inventor, amo si Amy Joyce Perez, kaya explica si kilaya puede resolver con el problema del mouth metering. Our project is about the tricymeter, which is implemented around the Zamboanga City. So the concept goes like this. It has the tax switches wherein it is distinguished as the regular passenger and the discounted fare. So the discounted fare may be the, as stated at the fare matrix, we have the students, of course, the disabled, and the of course the senior citizen. So these tax switches are connected into the microcontroller na nasa loob. So, and then we have the magnetic sensor, dito siya. Itong dalawa, wherein it is separated into two. So, bale, kapag na-detect niya yung isa, yung ito, so, the pulse wave is being sent into the microcontroller. Siyempre, yung microcontroller is the one that is responsible for all the process within the system. So, once na-detect niya yung pulse wave, siyempre, it will calculate the distance traveled by the tricycle. So, siyempre ito, this will be the input for the number of passengers that have ride sa tricycle. So, with the distance traveled, and of course, the number of the passengers, so, the microcontroller will now calculate the total fare amount made by the passenger. Junto con ele, i-explica na news team el suuban inventor, si Abdel Hambali, kanya man pattern sila na presyo del pasada del tricycle na existente tricycle fare matrix na syudad para evita el overcharging. Iesta asigun un preciso teknolohiya que debe kita usan ng mga tricycle. Asigun na din of College of Engineering del WIMSU, Dr. Robert Sala, prioridad dal di ila mga invensyon. Amo el ase mga invensyon que el ayuda resolve con el problema del sosyedad. I started this project when I graduated my PhD in Iligan. So I brought the technology, yung skills and know-how, how to prepare the research. So I started muna sa thesis, then prototypes. Kasi yun ang kailangan Meron tayong outputs, research outputs na kailangan i-commercialize. Yun ang need dito sa Zamboanga. Tiene también sila mga invensyon como el prototype drone que kaya bula 5 kilometro de lejos y dale live feed o video na mismo server que puede ayuda con el autoridad bisya con el di aton teritoryo. El uno na grande diferencia el presyo. El chinikita aquí, tosa kita GPS. So mas lejos le compara na otro drones. Esta pwede kita calcula el distancia. Si una vez corta el signal, los demás takaya lang. Na delicado también kay chini mga gente abajo. El bonito con este, una vez corta el signal, volvele solo, onde to con el setup. Pati pwede to con el command, onde to kaya pa nila anda. Sa mall this advantage. Mas smarter pati mas durable, pati customizable. Asigun kunal chairman del College of Engineering and Technology Expo, i-Department Head del Industrial Engineering, Engineer Eileen Inco, preparaw sila para man-reproduce kunal mga invensyon, depende na MOA que el ase sila, como el gobierno lokal, si en kaso el usa kunal invensyon para na syudad de Zamboanga. The expo actually started from the Department of Industrial Engineering. We are influenced by DTI because we are developing project feasibility study that can be financed by a stakeholder or by a proponent in the city. So we started 2012. Then right after, by 2014, the Mechanical Engineering Department collaborate with us. So the agreement is they develop the equipment that our students requires and then we market the product. Lo mismo el official desde Council of Deans of Engineering na Zamboanga Peninsula, Dr. Armando Arquiza,
Bien alegre na mga las cosas ya crea el mga estudyante kaya dale esperanza na futuro. Este mga mirato ese mga project dila todo, ali sila pone dila mga saber todo, cosa sila aprende na classroom. E por eso ya puede sila hacer, si mira tu mga project dila todo, bien bonito, bien bonito. Kami mismo, kami man el panelist, naman con ese, yan review todo con ese, starting na tila, proposal depends hasta na final depends todo. Bien bonito, kami mismo alegre. Dawa kita para ba dito pelo kay el exposure dila, so como siguro ka sila, si gradua sila, pwede ka sila sa kabunamente employment na trabaho. Si. Asigun pa con el mga estudyante, ay mediante que requerimientos del di ila eskwela, di ila deseo amo dale solusyon con el problema presente na komunidad. Iun produkto asigun del kalidad del edukasyon, que tiene sila tiempo. Puera con el mga mechanical inventions di ila, tiene también sila mga produkto de comida, que produce sila desde mga ordinaryo produkto del ciudad de Zamboanga. Albert Luna, Dateline Zamboanga.